ma, yanî ma vanî estanik, estanik bi ziwanê Zazakî ez vana, bi ziwanê dayê ez vana, bi ziwanê bawoyî ez vana, bi ziwanê herra ma ez vana. Ez bi namê koyanê ma, ez bi namê royanê ma, ez namê erdê ma, ez namê kerra ma rê vana. Gelê Zazayan, wexto ke wayîrê erdê xwu rê nêkî, herra xwu rê nêkî, dara xwu rê nêkî, şar derî wayîrê keno. Kê ziwanê xwu rê wayîrê nêkî, kê kulturê xwu rê, irf û edetê xwu rê, dînê xwu rê, gelenek îdenegê xwu rê, wexto ke wayîr nêkî, şar wayîr keno, şar vano eno kulturê ma o, şar vano eno îşê ma o. Semedê ay way, bo eka ez meselanêk vana zî, enî meseleyê uz ve uz ê Zazanî. Wexto ke Zazay ena herde bî, eno royan bî, eno koyan bî, eno berekan bî, çew ewta çinê bi. Ma vacî enî tay 1071 de hamey, enî bînê 636 de Îslametle beraber hamey. Ma esîl ve esîl, ma şaro verênî, ma şarê ewtayî, ma helqo ewtayî, ma qadîm yew helqî ewta. Şa ma, ama ma ne irf û edetê xwu rê, ne roşananê xwu rê, ne gelenekê xwu rê, ne gîlenekê xwu rê wayîr nêkenî. Heway şima nîya, cilê şarî reng o, ziwanê dayê şeref o. Semedê ay way ma ziwanê xwu ro, irf û edetê xwu rê wayîrê bikî. Herra ma altun a, herra ma zêr a, herra ma mircan a. Ma wayîrê herra xwu rê bikî. Ez ewta yew mersela vana, ena mersela ma zî gilana welatê Zazayan, cawo ke Zazay erdok coğrafyak ser o bî, ez ay melmeket ra vana. Uz ve uz ê Zazana ya, Zazayan a. Vanî zemanê verê de Orta Doğu, Beytarê Dîcle û Firatî de şar derî wayîrê keno. Şima ku vajî kura de Zazay. Ma pêxemberê ke hanîkî Gêl de, qebrê jîn, mekanê jîn Gêl do. Ta Gêl ma ta Nuh pêxemberî ya bigî, Zerdoş eleyhîsselam ya bigî, heta sallallahu aleyhi ve sellem Hezret Muhammed Gêl topraxê Zazayan o. Madem kî ay welî, ay nebî, ay ewlîyay, eger Zaza nîse, çi îşê jîn ame, mekanê jîn ame Zazayan? Ma Orta Doğu, ma Mezopotamya de, ma helqo verênî, ma qedîm yew helqî. Ma ziwanê xwu rê wayîrê bikî, ma kê xwu rê wayîrê bikî, ma gedanê xwu rê wayîrê bikî, ma koyê xwu rê wayîrê bikî, ma royê xwu rê wayîrê bikî. Ma estarê xwu rê wayîrê bikî. Ma duan kenî Homayê xwu rê ma bi Zazakî bikî. Ma gedanê xwu rê Zazakî qalî kî. Wa gedê ma şêrî teber, wa gedê ma şêrî teber bi Zazakî qalî bikî. Wexto gedanê ma Zazakî kay nêke,